They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't be the same, dear, if you're not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue memories start calling. You'll be doing all right with your Christmas of white, but I have a blue Christmas. I'll have a blue Christmas, that's for certain. And when that blue heartache
starts hurting, you'll be doing all right with your Christmas of white. But I have a blue Christmas. Yes, I have a blue Christmas. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years, we all will be together, if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years, we all will be together, if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas now. And have yourself
how still we see thee lie above thy deep and dreamless sleep. The silent stars go by, yet in thy dark street shineth the everlasting light. The hopes and fears of all the years are met in thee tonight. For Christ is born of Mary and gathered all above. While mortals sleep, the angels keep their watch of wondering love. O morning stars together proclaim the holy birth, and praises sing to God the King, and peace to man on earth. O morning stars together proclaim the holy birth, and praises sing to God the King, and peace to man on earth. And praises sing to God the King, and peace to man on earth. Vina, Lisa, me bem.
frábær byrjun á kvöldinu. Góða kvöld og velkomin í guðsþjónustu á fyrsta sunnudegi aðventu. En dagurinn í dag marka líka upphaf nýs kirkjuárs. Og það að sjálfsögðu kór Lindakirkju sem leiðir sönginn í kvöld undir stjórn Óskars Einarssonar og þið takið undir þegar við á. Vers vikunar eru Sakaría og hljóðar svo: Sjá, konungur þinn kemur til þín. En við skulum hefja stundina á því að signa okkur og biðja saman upphafsbænarinnar. Sem nafn Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Drottinn, ég komin í þitt heilaga hús til að lofa þig og ákalla og til að heyra hvað þú, Guð, Faðir skapaðir minn, þú Drottinn Jesús frelsar minn, þú heilagi andi huggar minn, vilt við mig tala í þínu orði. Drottinn, heyr þú lofgjör mína og bæn og opna þú með þínum heilaga anda hjarta mitt fyrir sakir Jesú Krist, að ég fyrir þitt orð, iðri synda minna, trúi á Jesú í lífi og dauða og taki framförum í kristilegu hugarfari og líferni. Bæn heyr það og Guð fyrir Jesú Krist. Amen. Vitið hvað ég að gera? Kveikja fyrsta kertinu í aðventukransinum. Einhver sem man hvað það heitir? Spádómskertið, hárrétt. Minnir okkur á spádómann í Gamla testamentinu sem að sögðu fyrir fæðingu Jesú Krist. Og við ætlum að syngja fyrsta erindið í kveikjum einu kerti á.
Drottinn miskunna þvos. Kristur miskunna þvos. Drottinn miskunna þvos. Og dýrsi Guð í upphæðum. Þá ætlar hann Valgeir, þið með fók sæti. Valgeir ætlar að lesa fyrir okkur ritningalestra dagsins. Fyrri ritningalesturinn úr Jeremía. Þeir dagar koma, segir Drottinn, þegar ég læt hið góða fyrirheit rætast sem ég gaf Ísraelsmönnum og Júdamönnum. Á þeim dögum og þeim tíma mun ég láta réttlátan kvist vaxa af ætt Davíðs. Hann mun framfylgja rétti og réttlæti í landinu. Á þeim dögum mun Júda bjargað og Jerúsalem verða óhult. Þetta nafn verður henni gefið, Drottinn réttlæti vort. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Síðari ritningalesturinn úr Opinberunarbókinni. Ég stend við dyrnar og kný á, ef einhver heyrir raust mína og lýkur upp dyrunum, mun ég fara inn til hans og neita kvöldverðar með honum og hann með mér. Þann sigrar mun ég láta sitja hjá mér í hásæti mínu eins og ég sjálfur sigraði og settist hjá föður mínum í hásæti hans. Hver sem eyra hefur, hann heyri hvað andinn segir söfnuðnum. Þannig hljóðar hið heilaga orð. Kæra þakkir. Þá ætlum við að syngja Fjöður á himni. Já. Þetta nú þekkt lag úr bíómynd sem örugglega öll ykkar hafa séð hérna inni, örugglega 90%, ég er búinn að sjá hana 3 sinnum held ég. Forrest Gump, þetta lag ekki sungið en við erum held ég bara fyrsti hópurinn allavega sem ég hef heyrt syngja þetta lag og við texta hans Kristjáns Hreinssonar og ef þið viljið sjá þetta lag flutt hér á sviðinu 18. desember með 100 manna kór, þessum kór og barnakórnum og unglingagospelkórnum þá verður að tryggja ykkur miða. Þú segir betur frá því eftir dís. En hér kemur Fjöður á himni. Stormur að þagna, engill með veiti
Má alveg klappa fyrir þessu. En þá með þið sem hefði auðvelt með rísa á fætur og heyrum heilagt guðspjall sem er í Lúkasi. Jesús kom til Nasaret þar sem hann var alinn upp og fór að vanda sínum á hvíldardegi samkunduna og stóð upp til að lesa. Var hún fengin bók Jesaja spámanns. Hann lauk upp bókinni og fann staðinn þar sem ritað er: Andi drottins er yfir mér, af því að hann hefur smurt mig. Hann hefur sendt mig til að flytja fátækum gleðilegan boðskap, boða bandingjum lausn og blindum sýn, láta þjáða lausa og kunngjöra náðarár drottins. Síðan lukti Jesús aftur bókinni, fékk hann að þjóninum og settist niður, en augu allra í samkundunni hvíldu á honum. Hann tók þá að tala til þeirra. Í dag hefur ræst þessi ritning í áheyrn yðar. Þannig hljóðar hið heilaga guðspjall. Og við stöndum áfram og játum trún okkar. Ég trúi á Guð, föður almáttugan, skapara himins og jarðar. Ég trúi á Jesú Krist, hans einkason, drottinn vorn, sem getinn er af heilugum anda, fæddur af Maríu mey, píndur á dögum Pontiusar Pílatusar, krossfestur, dáinn og grafinn. Steig niður til heljar, reisa þriðja degi aftur upp frá dauðum, steig upp til himna, situr við hægri hönd Guðs föður almáttugs og mun þaðan koma að dæma lifendur og dauða. Ég trúi á heilagan anda, heilaga almenna kirkju, samfélag heilagra, fyrirgefningu syndana, upprissu mannsins og eilíft líf. Amen. Þá með við fókum sæti og við ætlum að syngja Hann gefur frið.
Náð sé með okkur öllum og friður frá Guði Föður og drottni Jesú Kristi. Ef við hafum fylgst með fréttum síðustu vikur, þá hefur varla farið fram hjá ykkur að hörð mótmæli hafa staðið yfir í Íran í kjölfar þess að hinn 22 ára Amini lést í haldi siðgæðis lögreglunnar. Því henni var gefið að sök að hafa ekki hulið hár sitt nógu vel undir slæðunni. Það var viðtal við íranska konu sem búsett hérna á Íslandi. Hún segir: frelsi kvenna hamlað verulega og margar reglur þar í landi hafa ekkert með trúmál að gera. Eins og það að banna konum að hjóla eða mæta fótboltaleiki. Og hún segir að hvergi sé að finna nákvæma útlistun á siðgæðisreglunum og virðist bara fara eftir geðþótta stjórnvalda hverju sinni hvar línan dregin. Og við skulum átta okkur á því að þetta að gerast í dag, árið 2022. Konur mega ekki hjóla. Og má ekki sjást í hárið eða sýna neitt af líkamann. Svo Guðspjöllin þau segja frá ýmsum gjörningum og andofi Jesú gegn þrældómi samfélags síns tíma. Til dæmis vegna öfgafullrar helgidagalöggjafar. Að því Jesú barðist gegn því að settar væru óþarfa skorður líf fólks sem ekki þjónuðu hamingju og hagsmunum þess. Í Guðspjalli dagsins segir frá því þegar Jesús kom til Nasaret, þar sem hann var alinn upp. Fólki beið eflaust með eftirvæntingu eftir honum. Flestir þekktu til hans eða höfðu allan heyrt hann. Og Jesús fór að vanda á hvíldardeginu í samkunduna og stóð upp til að lesa. Hún var rétt bók Jesæs spámanns og fann staðinn þar sem ritað: Andi drottins yfir mér af því hann hefur smurt mig. Hann hefur sent mig til að flytja fátækum gleðilegan boðskap, boða bandingjum lausn og blindum sýn, láta þjáða lausa og kunngjöra náðarár drottins. Síðan lokaði Jesús bókin og sagði: Í dag hefur ræst þessi ritningi áheyrn yðar. Og hann stóð undir væntingum fólksins. Fólki lofaði hann og undraðist þessi fallegu orð hans. Þannig lauk Guðspjalli dagsins, en ef við lesum aðeins lengra, þá þurfum við ekki að lesa lengi til að sjá að Jesús yfirgaf svo Nasaret þegar fjöldi fólks ætlaði að taka hann af lífi. Af því hann gaf nefnilega í skyn að kraftaverkin væri ekki aðeins fyrir gyðingana, heldur líka fyrir heiðingjana. Kærleikur Guðs nær nefnilega til okkar allra og við erum öll jöfn frammi fyrir Guði. En Jesús var gyðingur eins og við vitum og reglur lögmálsins eru margar og fræðimennirnir og farisæarnir þau sátu Jesú og fylgdust vel með honum og reyndu að finna einhver ástæðu til að ákæra hann. Og í eitt sinn læknaði Jesús mann með visna hönd á hvíldardegi beint fyrir framan farisæana. Og þeir urðu alveg æfir. Spurðu hvað hann væri að gera að lækna á hvíldardegi. Það var alveg stránglega bannað. Þá sagði hann bara við þá: hvíldardagurinn var til mannsins vegna og eigi maðurinn vegna hvíldardagsins. Með öðrum orðum, hættið að setja óþarfa reglur sem þjóna ekki hagsmunum og hamingju fólks. Því Jesús boðaði mannréttindi, frelsi og réttlæti fyrir meira en 2000 árum síðan. Og enn margt óunnið. Og hann lét lífið fyrir boðskap sinn. Og síðan þá hafa margar hugrakkar hetjur staðið upp gegn óréttlæti í gegnum aldirnar og margir látið lífið. Konur í Íran hafa fengið nóg. Eins og við höfum séð í fréttum. Þær taka af sér slæðuna, brenna hana og skera hár sitt frammi fyrir fagnandi mannfjöldanum. En leið hætta lífi sínu. En nú hefur orðið svo breyting á að kallar taka líka þátt í mótmælunum í Íran. Og konur allan heim sýna írönskum konum stuðning
Og það gerum við Íslendingar líka. En það þarf hugrekki til að standa gegn óréttlæti og með frelsi og réttlæti, ekki satt. Og stundum það eitthvað svona í samfélaginu eða menningunni sem veldur mismunun, kúgun eða spillingu og hneppir fólk í þrældóm. Og við megum mótmæla því. Það má alveg heyrast í okkur. En svo það líka stundum bara eitthvað innra með okkur eða eitthvað í nær umhverfinu sem heldur okkur í fjötrum og mér langar aðeins að tala um það. Og þar getur þurft hugrekki líka. Það getur til dæmis verið ýmiss konar fíkn í mat, áfengi, lyf eða eitthvað annað. Og kannski erum við bundin af eða upptekin af því hvað öðrum finnst um okkur. Það getur fjötrað okkur. Eitthvað í fortíðinni sem við þurfum að vinna úr til að öðlast frelsi frá því. Bara svo gott að geta bara sleppt bakpokanum og skila hann eftir. En svo það umhverfið okkar, fjölskyldan og vinnustæðurinn sem dæmi. Berum við sjálf ábyrgð í okkar lífi eða fær einhver annar að stjórna okkur? Erum við beitt órétti? Erum við frjáls eða fjötruð í eigin lífi? Nú skulum bara allir horfa inn á við. Þurfum við að setja einhverju mörk? Eða þurfum við kannski að setja okkur sjálfu mörk? Jesús kom til að flytja fátækum gleðilegan boðskap, boða bandingjum lausn og blindum sýn, láta þjáða lausa. Við megum ekki gleyma því. Guð gefi okkur hugrekki til að standa gegn öllu órétti og með frelsi og réttlæti og Guð gefi okkur hugrekki til að leita aðstoðar ef okkur finnst við ekki ráða við hlutina sjálf. Því til frelsis frelsaði Kristur okkur. Dýr sé Guði Föður og Syni og Heilögum Anda, svo sem var í upphafi og verður aldrei alda. Amen.
er komið að bænastund. En við höfum þann háttin á hér í Lindakirkju og veigum þá hvert og eitt hljóðastund þar sem við berum fram þau bænarefni sem á okkur hvíla bara í huganum á meðan að kórinn syngur einhvern fallegan sálm. Svo vil ég benda á bænaaltari hérna aftast, þar er hægt að kveikja á kertum fyrir bænarefnum og eins skrifa bænarefni á miða og stinga í raufina á altarinu. Og hverjum 5. morgni er hérna trúfastur bænahópur sem biður fyrir öllum bænarefnunum. Drottinn, við þökkum þér fyrir boðskap réttlætis, frelsis og friðar sem þú færðir okkur með Jesú. Viltu blessa okkur hvert og eitt og hjálpa okkur að vinna úr því sem fjötrar okkur í eigin lífi. Viltu mæta okkur á alveg sérstakann hátt á aðvendunni. Og við biðjum einnig fyrir þeim bænarefnum sem hafa borist okkur í Lindakirkju. Við biðjum fyrir þeim sem glíma við sjúkdóma, sorg, fjárhagsáhyggjur og einsemd. Og allar bænir okkar felum í bænir sem þú kendir og biðjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Þá
Þá fer að líða að lokum hjá okkur, en þið sem eigið auðvelt með mig rísa á fætur og þiggja blessun Drottins. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sína augliti yfir þig og gefi þér frið. Í Jesú blessaða nafni. Amen. Svo megið þið standa eða sitja þegar við fáum loka lagið. Já, heyrðu, ég ætla að auglýsa, fyrirgefðu. Vilt þú auglýsa? Er uppselt á tónleikana, 11. Það eru auka tónleikar sem við erum að stíkja á undan hinum seinni tónleikunum, klukkan 5. 11. desember, lúxusvandamál. það eru örfá miðar eftir og þetta verður heitustu tónleikarnir í desember á Íslandi. Nei, ekki? Tómas ætlaði með þessi ekki einsöng og bara geggjað stemming. Og það verður rosa gaman. Síðan viku seinna aðvendukvöldu okkar, þá verðið að mæta. Það bara must. Það verður allir kórarnir hérna og prestarnir og fullt af flottum gestum og þið verður bara frá heimasíðunum til að og það 18. Það 18. viku síðar. Já. Þannig að svo bara, desember bara hér, þið eigið heima hér bara. Aðfangadag og jóladag og annan jólum, countrymessa og vá. Þetta rosa stuð og gamlas. En hér kemur Tómas og ætlar að leiða okkur í fyrsta skipti í þessu lagi Lean on me. Mér syngja og klappa með þið viljið. Sometimes in our life we all have pain, we all have trouble, but if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong, I'll be your friend, I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Please swallow your pride if I have things you need to borrow, for no one can feel those of your needs that you won't let show. Lean on me when you're not strong, I'll be your friend, I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Just call on your brother when you need a hand. We all need somebody to lean on. I just might have a problem that you understand. We all need somebody to lean on. Lean on me. Hey! When you're not strong, I'll be your friend, I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Lean on me. Yeah! When you're not strong, I'll be your friend, I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Lean on me. Yeah! When you're not strong, I'll be your friend, I'll help you carry on, for it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. Tómas og Kór. Já, þetta var kannski fyrsta sinn en ekki síðasta sem hann syngur þetta lag, eða nokkuð. Heyrðu, bara takk fyrir kvöldið, förum í friði og þjónum Drottni með gleði. Já, gerum það!